Akibat angin kencang, menara penguat sinyal radio milik Polri roboh menimpa rumah warga di Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur. Inilah salah satu kerusakan akibat cuaca ekstrim angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Sika, NTT. Menara pemancar radio setinggi 72 meter roboh di Kecamatan Dita. Beruntung pemilik rumah sempat menyelamatkan diri. Namun korban selamat terpaksa mengungsi ke rumah kerabat karena rumah mereka tidak lagi bisa digunakan. Polsek Dita telah berkoordinasi dengan Kapolres Sika mengenai rumah warga yang rusak akibat tower Polri yang ambruk. Informasinya dibangun tahun 2015. Terus kegunaan tower ini adalah sebagai penangkap sinyal untuk jaringan pesawat HT di lingkup kita di Polres.